I honor the grace and the anointing upon my man of God, the oracle of God. I thank God for your life. We may clap hands for Jesus. We may be seated. We know that whenever the Spirit of God speaks, changes starts to happen. Amen. We can clap hands for Jesus before we hear this testimony. My mother and my brother, can you please tell us your name and share with us your testimony? Grace to you, church. Grace for men of God and the woman of God. Igama lam nguThabisa. Ndikhonza apha. Lo ume ecaleni kwam ngunyana wam, ngumntana wam. Mama, when you came to church, the Spirit of God attended you and your son. What was happening before that encounter with the man of God? Before the encounter with the man of God, it was last of last Sunday. Ndipha ekugqibeleni. Into endiye ndayifumanisa apha kum apha ekuhambeni kweveki bekunesiluma endinaso, but sandimangalisa because bingeyo season yaso. So nje bingeyo season yaso nje ndasiva simane ngokutsho, but ndingasinaki because ndiyazixelela uba andinakho nto ndinayo. But Sunday xa ndisiza apha enkonzweni, ndiye xa ndisiza apha enkonzweni, i-man of God yeza straight yandibamba kanye kulaa ndawo yesasiluma, savakala saba buhlungu, ndava uba nasi kakhona, like bese singathi sithule. I think inoba sihayidile ke mhlawumbi. Ndava uba he, nasi sasiluma again. Xa ndifika endlini akukho kwanto, siphilile. Mama is saying that before the encounter with the man of God 2 weeks ago on a Sunday service, she came to church having period pains, but she was not on a period. It was not the time for her to get a period. And the man of God went straight to her and touched in the womb where the problem was. And she felt that sharp pain again as the power of God was putting to an end that pain. After that Sunday service, all of that pain was gone. As we see her right now, she's healed from that pain. Amen. We glorify Jesus. Mama, on that Sunday, the man of God came to your son and said that, "Do you believe?" And your son said, "I believe. I can see that people are falling. I see that this is the power of God at work. Now I believe that it's from Jesus because I can see this power and it's coming from somewhere." The man of God gave him words of encouragement, saying that, "Don't worry about other things. Did you see, did you hear what I was saying to another person? That this thing of worrying about your parents, now Satan wants to use it to cause sickness in your life." Before that word of God, the man of God released upon your son, how was life with you and your son? What was happening there? Wow, it's amazing into eyenzekileyo emntaneni nam. Ebehleli enga after epase ugrade 12 last year, uhleli ke ngoku so bayithusa, ihleli isikolo akafundi. So ubhuti wakhe caba wam-applyela eGoodwood. So ngoku ke ngoku after sisuka apha enkonzweni ba ebethethe ne-man of God, why caba ifikile imessage apha kum and caba ifike ngephezolo, as a result ifike late imessage kum. Xa ke ifika ke ngoku imessage ifika seyisithi makabaleke aye eNorthlink ngo-8 o'clock, iyavalwa ilentusa. Ngo-8 o'clock iyavalwa ilantuka ilantuka i-registration, so akuzuregistarishwa after 8 o'clock. It was 10 o'clock ngeli xesha mna ndiyibonayo. Ndithi kuye, "Phakama, phakama, phakama," because ndinelaa themba, because ndiphuma kule anointing, I know kuza kwenzeka. Ndithi, "Baleka mntanam, iya." Athi, "Hey, mama kule." Ndithi, "Iya nyhani." Ahambe aye, azothi, "Ndilibele ilaa nto, ii-details zam ziseDaft." Ndithi hawu, uba ulibala izinto zakho ezi. Athi hayi, ndizawugqitha khona, ndinike imali, ndizawugqitha khona. Nyhani ndimnike, ugqithile apha. Cinga lelinye ixesha ke ngoku uyofika phaa. Xa ke fika nyhani, ufika hayi kusebhizi, kusarejistarishwa. Uthi mama kuye kwathiwa kuzawuyekwa ngo-2 o'clock. So wabe ke uyarejistarisha, wabe sesithi mama basose bandiaplayela plus no-NSFAS. My God. Mama is saying that after that day, as the man of God spoke with her son was not studying. He passed matric last year, but after that Sunday, after the encounter with the man of God, as they went home and she had faith, the next day they saw a message around about 10 o'clock saying that her son must go to Northlink College to register. Latest must be 8 a.m. and she saw the message at 10 o'clock. And the son had to go there, and even he had to go take his document from Delft. And when he got there, he was informed that no, the registration will only end at 2 o'clock, 2 p.m. She was given enough chance to register. They even assisted him with applying for funding. As we speak right now, he is a student. He will be starting school. He has funding. We make clap hands for Jesus. My God. Now, Mama, when the man of God spoke with your son, he said, don't worry about your mother. What was happening in your life before that word of prophecy and what is happening right now? Nantsi ke ngoku eyokugqibela eyenzekileyo. Mna ke ngoku ndingulo bengaphangeli and ndimbona uba umntanam iyamba newari laa nto yoba andiphangeli naye akafunde ecaleni. Andizuxoka, uThixo ebeprovide, although ndingaphangeli naye ehleli phantsi. And then long time ndandiphangela kwaFidelity. So kwaze kwaphela ke ngoku i-contract ixesha elinintsi, ndamane ndisiya ndiyifaka ngesandla ii-CV zam. So ndithe njengoba ndimane ndizifaka ngesandla andiphendulwa ndithwani, but i-man of God xa imane ngokuthi uzawubuyela ekhampanini yakho, uzawubuyela ekhampanini yakho. Ndiqonde bazalwane utsho kum, hayi makhe ndi-aplaye online ke ngoku. Nyhani ndi-aplaye online, ndithetha into ethi yabuya impendulo. Ithe ubuya kwempendulo bathi don't worry, ukhona kwi-database yethu. Into esizoyenza ngoku sisajonga le ntuza yakho, ipost yakho, because ndandisebenza nge-CCTV mos phayana. So bathi abakabi nayo ke ngoku, as soon as bebanayo bazawundifowunela. Jesus, Jesus. Mama is saying that as the man of God was told her son that do not worry. She was a person who was not working for 3 years, and her son was also not studying. But after the prophecy the man of God released upon her son, she applied online. And in this company that she used to work in, as the man of God always encouraged that, declaring that you need to go back and apply in that same company that fired you, go back there. Her contract ended 3 years ago, and she was applying, handing out a CV. But now she said, no man, let me do it online. And after the prophecy, she got a feedback saying that you are on our database. The moment we find a position for you, you will be the first person we'll be contacting. We glorify Jesus, my God. Akuphelelanga apho ke bazalwane. Ndithe xa bendijonga ifowuni yam, because ndiyathanda umane ndibuyela kwezi zinto zalapha ecaweni apha efowunini. Ndijonge xa ndisithi tyhini nantsi imessage. Le message ithi e-NY3 eGugulethu kufunwa abantu abangaphangeliyo, abahleliyo, and then aba bantu bazotrainwa for ukubheyikha iikeyiki, ii-muffins, izonka. So sizotrainwa free, akho mali sizoyikhupha. After sitrainile le 6 weeks, into abazawuyenza ke ngoku bazawubona uba masinike loo mali uba umntu azimele ishishini lakhe ngokunokwakhe. So nyhani ndiye ndafowuna kwathiwa zisiye siphethe i-ID. Nyhani siyile. Siphethe i-ID, safika senzelwa ilentusi, safika senzelwa ikopi. Okay, fine. After senzelwe ilanto kwikopi, kodwa okay, sizawuthatha in groups ke ngoku. And then kwakho ii-groups eziyi-2, sabe besibanintsi ke phaya. So kwabe kusithiwa ke ngoku, okay, mna ndikwi-second group, uyabo. So kwathiwa Saturday saphinda sabizwa again, saya ke izolo Saturday. Xa ndisiya ke ngoku izolo, kuthiwa okay, no, wena ukule group yokuqala, uzawuba lapha. Jesus. So iza ne-black and white yakho ke ngoku, uzostata ngomso. Ndifowunele umntaka sister wam, ndithi, heyi, andinayo naloo black and white kaloku mna besingasaphangeli, and bendingasafanga nasengqondweni into yoba ndiphangile, qha ndonwabile ndiyazikhonzela. Wathi, sisi wam, don't worry, i-black and white uze, zama ndiyokuthengela. Uyile wondithengela, ndinayo. My God. My God, what an awesome God we serve. My mama is, she's testifying that as a man of God told her son that don't worry, she was not working. And the second thing God done in her career is that she saw a post online as she was going to watch the previous services of her man of God. And she saw this post saying that if you are a woman unemployed, there's a place in Gugulethu that you can go to. They'll be receiving people and take application for people to train them in baking. And she went there. There were many in number, but she went there, and when she got there, she was grouped in group 2. And they said, well, we'll start with group 1 first. After this training, they'll give you some funding so that you can start your own business and be independent. She's saying that she was in group 2, but she was called again yesterday and said, no, we cannot place a child of God in group 2. We are taking you in group 1. As we speak right now, tomorrow she'll be starting, and she was even given a uniform to wear. But by the favor of God, someone said, don't worry, my sister, I will buy you this uniform that is needed. As we speak right now, she has a uniform that's required. She has to go to learn the lessons for free. She's not paying any money. By the grace of God, we praise the Lord Jesus. Mama, what is your word of advice to someone who is here today, who does not know this God, who does not know this anointing, how our man of God works? My word of advice, ndingathi ebantwini mabavule intliziyo zabo, baqiniseke nge-anointing ekule ndawo, ngoba iyasebenza, ndiyibone kum. Ndiyibone kum ukuthi iyasebenza. Umntu angazixakekisi ngee-problems anazo, avule just intliziyo. She's advising and encouraging each and every person that is here that open your heart. This anointing is working, it's powerful, trust it. Don't stress yourself about problem, things that you don't have. Just open your heart. She has seen the anointing working in her life. We may clap hands for Jesus. My brother, the man of God spoke with you and released this prophecy. Now we're seeing God working in your family. What is your word of advice to someone else? Okay, grace to you, bazalwane. Igama lam ngu-Owam, surname yam nguNgaka. Mna I would like to say ba bazalwane should keep worshiping consistently, because mna it's been like 3 Sundays ndisiza up, but I'm receiving such miracles. Jesus. We may clap hands for Jesus. May we stand up and give thanks to the Lord Jesus.